Ухтаын пансис «Кадетская честь» республикаса фестиваль. Ухтаысь, Сыктывкар, Сосногорск, Мылдін, Мокчой, Усинск да Воркутаысь ӧкмыс команда венласьӧны медбур ним вӧсна. Та дырйи налы колӧ бура лыйсьыны, тэчны, разьны автомат, а нӧшта петкӧдлыны историяысь тӧдӧмъяс. «Кадетская честь» республикаса фестиваль Ухталӧн историяын нин. 18-ӧд номера школа сизимӧдысь примитӧ аскиа офицеръясӧс. Ухта кындзи тані кадетъяс Воркута, Усинск, Сосногорск, Мохча, Мылдін, Сыктывкарысь. Кык лун чӧж зонъяс да нывъяс петкӧдласны, погонъяс новлӧны оз весьшӧрӧ. Самое главное, это должен быть патриот и гражданин своей страны. Мед вӧлі страналӧн, республикалӧн, аслас карлӧн патриотӧн. Тайӧ миян медшӧр мог — быдтыны том войтырӧс. Аскиа офицерлы колӧ быдторйӧ велӧдчыны, тӧдны стӧч наукаяс, кужны лыйсьыны, и окоп кодйыны, и нывъяскӧд йӧктыны. Талун том йӧзлӧн эм позянлун петкӧдлыны ассьыс кужанлунъяс. Кадетъяс чолӧмасьӧны, тӧдмасьӧны творческӧй визиткаяс отсӧгӧн. Кадетъяс ёна дасьтысисны фестиваль кежлӧ. Ывла вылын лымйыс эз на сыв и маршируйтӧны спортзалын. Россияса Герой Александр Алексеев нима коймӧд школаса кадетъяс восьлалӧны ярскӧба, удитісны петкӧдчыны и мукӧдлаын. К фестивалю готовились, ну, хорошо. Фестиваль кежлӧ ёна дасьтысим, урокъяс бӧрын кольччывлім, этапъяс прӧйдитім, лазертаг ворсӧмын вермим, ме кужа нин, турнирын ворслі. Лазертагын тактическӧй кужанлунъяс петкӧдлісны 18-ӧд номера школаысь кадетъяс. 5 минутӧн коліс лыйлыны прӧтивникӧс да кутны контрольнӧй тшупӧдъяс. Основной задачей мы справились. Шӧр могсӧ ми кужим вӧчны, а тайӧ командалӧн ӧтувъя удж. Ми кӧ кутім котравны ӧтарӧ-мӧдарӧ, нинӧм эськӧ эз артмы. Лазертаг гажа ворсӧм кодь, а военнӧй спортивнӧй эстафета, кодӧс дасьтісны республикаса Герой Анатолий Хлобыстов нима военнӧй тактическӧй ворсӧмъяс федерацияса боечьяс, зэв кывкутана мог. Пасьтавны противогаз, мунны тшын питі, вуджны нюр вомӧн, шыблавны пехотнӧй зыр, гранатаяс, перйыны минаяс, и тайӧ абу на ставыс. Следующий этап у них идёт. Водзӧ сэсся лыйсян корректировка да связь йитӧм. Уджалӧны кыкӧн, кык боеч лӧсьӧдӧны йитӧд, кык боеч корректируйтӧны би. Интерактивнӧй тир Александр Пушкинлӧн «Капитанская дочка» серти литературнӧй, историческӧй, психологическӧй квиз да «Кор, кӧні, мый» ворсӧм. Кадетъяс кужисны петкӧдлыны не сӧмын военнӧй дасьлун, но и дзирдыштны вежӧрнас да енбиалуннас. И тайӧ сӧмын фестивальлӧн медводдза лунас. Коді кадетъяс пиысь лоас медбурӧн, тӧдмалам аски. Збыль вылас, аскиа офицеръяс локтӧны татчӧ оз кубокла, а выль тӧдмасьӧмъяс, ёртасьӧмъясла и видлыны ассьыс да командалысь позянлунъяс. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.